Bore da, croeso cynnes i chi. Un oedfa ni y bore yma, croeso arbennig i chi os ych chi'n ymweld â ni. Yn dymuno fyddwch chi'n teimlo'n gartrefol yn ein plith ni, ond yn bennaf bod ni yn profi bendith Duw wrth ni glywed i aire, wrth ni addoli gyda'n gilydd bore yma. Mae Emyr yn arwen ni yn yr oedfa bore yma, a bych chi'n gweld mae bwrdd wedi osod ar gyfer y cymyn. Ac yna, ar ôl yr oedfa, mae yna gyfle ymuno ni gyda ni am baned, ac am tua 11:15, bwriad yw bod yna ysgol Sul i'r plant ag i'r oedolion. Yn tro ni yw helpu yn y tabernacl prynhawn yma, ac felly diolch i'r rhai sydd wedi bod wrthi yn gwneud hynny. Diolch i'r rhai hefyd sydd bod yna ddurno y capel yn ystod yr wythnos, yn gwerthrogi hynny, mae'n braf bod edrych yn adligaeth a cyfle ni ddathlu yn Nadolig gyda'n gilydd dros yr wythnosau nesaf. Cwrdd gweddi nos Fawrth, fan hyn am 7:15, paned ysgol yswydyn yn hun ia bore di Mercher am 10:10. Cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn nos Iau a'r clybiau'r plant fel arfer ar nos Wener. Ac yna mae yna gyfarfod i'r dysgwyr am 9:10 bore di Sadwrn nesaf yn yr hyb yn Rwbaina. Felly cofiwch am hynny, 9:10 yn hyb Rwbaina, cyfarfod i'r dysgwyr. Ac yna, jyst blaen rybydd, nos Sul nesaf am 5:00 di Sul nesaf, y bwriad yw, gobeithio fy tywydd yn well na beth yw y bore yma, bod ni'n cael cyfle i ganu carolau gyda'n gilydd ar y comin. Felly cyfle da i wahodd pobl i ddod i'r oedfa honno, canu carolau ar y comin am 5:00. Ac yna mae wahoddiad agored ar ôl yr oedfa garolau, i fynd draw i di Emyr y Catrin os chi'n dymuno wneud ar ôl hynny. Hefyd, ar yr ail ar 15, felly bythefnos i heddi, ni hefyd yn cynnal oedfa neu canu carolau yn y cartre hyn bobl ar Heol Don yn Mhentrau'r Eglwys Newydd am 3:00. Fe'n gret, fel gymaint sy'n bosib yno, felly os chi'n gallu gwneud, os nech chi roi gwybod i ni bod chi ar gael ail ar 15 am 3:00 y prynhawn. Castiau'r y mis ar gyfer mis Rhagfyr, mae gen i gronfa anghenion fel eglwys, ac felly y bwriad yw bod castiau'r y mis yn mynd at y gronfa penodol, cronfa anghenion yr eglwys. Ac os dwi'n mynd, bydd oedfa eto mewn prynhawn yma am 5:00. Cofiwch am hynny hefyd. Na ni ddechrau'r oedfa'n iawn a troi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dyn ac yntau'n rhoddi popeth un. Arglwydd ni'n dod ata ti. Yn waglaw, does dim byd gyda ni gynnig i ti y bore yma. Ond ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist ac yn gofyn felly ti yn llenwi ni. Ni'n dod yn wan yn gofyn i ti roi nerth ni. Ni'n dod yn dibynnu'n llwyr ar dy ras a dy ddaioni di ti gato ni. Arglwydd trigarhawr i ni, wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, wrth i ni ddarllen, wrth i ni wrando, arglwydd i gweddio, byddai'r cyfan yn clodfori ac yn gogoneddu enw'r arglwydd Iesu Grist. Ac o'r herwydd, di hefyd yn ein bendithio ni. Bod ni'n gwybod bod ni wedi cyfarfod gyda'n gilydd, ond yn fwy na hynny, wedi cyfarfod gyda'n Dduw ni. Duw tad, mab ac ysbryd lan. Arglwydd trigarhawr wrthon ni. Agor ein llyged ni i weld rhywbeth o dogoniant di. A bydde hynny, clod a mawr, i dy enw mawr di. Amen. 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 Diolch Rodri. Mae'n siŵr bod llawer ohono ni wedi bod yn gwrando ar garolau yn y tŷ, yn hymian ac yn canu i ni'n hunan, a mae hynny'n beth braf i wneud, ond fi wedi bod yn edrych ymlaen i gael canu gyda phobl eraill
A felly, ni'n mynd i ganu carol gyda'n gilydd o deiwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddu, o deiwch i Fethlen Dref, wele fe anwyd brenin yr angylion. Yr ail bennill, yn werth just oedi a treulio amser ar hyn. Y gwir dduw o wir dduw, llewyrch o lewyrch, y gwir ddyn a aned o'r forwyn fair, Duw cenedledig ac nid gwneithuredig, dyma pwy i ni'n dod i'w addoli bore yma. Na ni sefyll, na ni ganu mawd yn gilydd. ambell un o'n rhoedfawn ni dros y Nadolig, ni'n mynd i fod yn gofyn cwestiynau. Pwy, beth, pryd, ble a pam? Mae'na gwestiynau eraill gallwn ni ofyn, mi'n siŵr, ond rei na i fi wedi dewis am 5 o'r oedfawn. A ni'n dechrau bore yma efo'r cwestiwn pwy. Ac y testyn i fi wedi cymryd ar ein cyfer ni yw Lyc penod 1
ac adnodau 26 i 38. Gobeithio bydd yr adnodau yma'n helpu ni o leia dechrau ateb y cwestiwn pwy, am bwy mae yn Nadolig. Felly dyma air Duw, Lyc pennod 1, dechrau'n adnod 26. Dyma air Duw. Yn y 6ed mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Galilea o'r enw Nazareth, at wyrydd oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyrydd. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well, tydi, yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda chi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau. A cheisio ddirnad pa fath gyfarchiad allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele, byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rhydd yr arglwydd Dduw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe dernasa ar dŷ Jacob am byth. Ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn? Gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr. Atebodd yr angel hi, daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele, mae Elizabeth, dy berthynas, hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint. A dyma'r 6ed mis i'r honna elwyr yn ddiffrwydd. Oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dwedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydden i mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ond ni ganu eto. Canu carol. Falle llai cyfarwydd. Na'r un gyntaf ganon ni, ond mae'r geiriau yn wych. Rhif 33, os oes llyfryn gennych chi. Llawenydd fo'n llanw pob glad, a chaned y bobloedd ynghyd. Cyflawnwyd a ddewyd y tad, fe gafwyd i achawdwr y byd. Angylion yn beraidd ei llef a ganau mewn mawredd a bri, pan aned tywysog yn ef, y methlem yn geidwad i ni, o gariad anfeidrol at ddyn. Mab Duw yn ymddangos mewn cnawd. Yr unig anedig ei hun i drian bechadur yn frawd. Rhyfeddwn dosturi ein Duw a molwn ei enw'n ddibaid. Mae gobaith i'r gweithaf gael byw. Mae arglwydd y bywyd o'n plaid. Yn ei sefyll i ganu.
mynd i gael stori'r plant nawr. Diolch. So o'r plant ymlaen i'r blaen. Wel, na neis, wel, chi'n hoffi'r capel efo'r holl addurniadau? Alfeilwch i helpu ni wneud efo'r teg i chi. Nawr, mae gen i gêm bach bwr yma. Chi di chwarae Guess Who, ynddo? Ie. Chi di chwarae hwnna, wel, ni di chwarae Guess Who. Efo tipyn bach o wahanol i arfer. Nawr, dyfalwch pwy yw hwn. Pwy chi'n meddwl yw hwnna? Clyw i chi, mae yn y capel. Pwy chi'n meddwl yw hwnna? Na, dim fi hwnna. Chi'n meddwl yn Clemmer, yw e? Na, dim fi yw e. Yn Clemmer? Na. Y person, pwy bynnag yw hwn? Beds? Na. Llaw lan pwy yw hwnna? Cadw llaw lan. Yn Cyrdydd yw e? Na, sorry, fi'n gwybod pwy yw e. Llaw lan pwy yw e? Yn Cyldewi yw e? Guess pwy yw hwn? Guess pwy yw hwn? Pwy yw hwnna? Go guess. Fi? Na. Guess da, os mae pel yna, byddwn ni wedi cael. Llaw lan pwy yw hwnna? O, Auntie Janet yw hwnna? Wel, Lined yw hwnna. O'n i'n wedi gweud. Lined yw hwnna. A Lined yw hwnna. Lined yw hwnna. Nawr, pa chi'n gweld y lluniau yma, chi'n edrych ar nhw nawr, chi'n fel, boes bach. Na newid. Mae nhw'n fach fel hyn. A chi'n edrych ar nhw nawr, chi'n edrych yn hollol wahanol. Os yna un arall? O, pwy yw hwnna? Chi eisiau fod roi cliw, chi? Ie! O'n i'n mynd gwybod bod hwnna. Os un arall? O, pwy yw hwnna? Ddim mor fach, yn wahanol falle. Ie. Mami fi yw hwnna. Ante fi am hwnna. Nawr, chi'n edrych ar y lluniau yna, chi'n gweld y bobl yn fach, a chi'n edrych yn nhw nawr, chi'n edrych yn hollol wahanol. Ac amser Nadolig, i ni'n cofio ac yn atgoffa gilydd am babi bach nath i Emyr. Beth oedd enw'r babi bach ni'n cofio? Iesu Grist, ie. A ni'n cofio Iesu Grist yn cael ei eni, a pam o gymaint o ffys? Pam o gymaint o ffys am Iesu Grist yn cael ei eni? Chi'n gwybod pam? Sy'n gwybod o ffys am bobl eraill? Ond mae miloedd a miloedd o bobl yn addoli Iesu Grist. Yn cofio bod Iesu Grist wedi cael ei eni, a byddwch chi'n gweld lluniau ar hwn, ysgol byddwch chi'n Mair a Joseph a babi bach, baban Iesu. Pwy yw hwnna? Pwy yw y babi bach yna? Iesu. Iesu, da iawn, Iesu Grist. A chi'n gwybod, mae e hefyd yn dduw. Nath mi ewyd bod yn canu. Bod y babi bach yna, ar yr un pryd mae e fel ni, yn blentyn bach, mae e hefyd yn dduw.
Dyna beth sy'n mor amazing am y peth. A chi'n gwybod os byddwn ni'n gweud, trwchwch arno fe nawr, dim babi bach yw Iesu Grist. Lle mae Iesu Grist nawr? Da iawn, yn y nefoedd. Mae'n fyw. A dwi ddim yn edrych ar babi bach nawr. Trwchwch arno fe nawr, mae yn y nefoedd. A mae efo bob, mae'n gallu neud bob beth. Ar liw diwrnod, byddwn ni'n gweld Iesu Grist. Byddwn dod ôl. Nid fel babi bach. Byddwn dod ôl a byddwn ni'n gweld, wel ie, y babi bach yna, oedd e'n ddiw, mae e'n ddiw. A byddwn ni'n cyfeddu, byddwn ni'n gweud, wel, edrychwch arno fe nawr. Mae e'n fawr, mae e'n wych. Yn ystod y Nadolig, pan byddwch chi'n gweld lluniau o babi bach ac atgoffa o Iesu Grist yn cael ei enwi, cofiwch, mae e'n fawr. Mae e'n ddiw ac o babi bach yn dyn, ond edrychwch arno fe nawr, meddyliwch amdano fe nawr, yn y nefoedd. A byddwn ni rhywbryd yn gweld Iesu Grist. Wel, chi wedi gwrando yna, neu jyst wedi diolch cyn bod chi'n mynd o'r, ie? Diolch i ti o Dduw am anfon Iesu Grist i'r byd. Ni'n diolch fod e wedi dod fel person yn babi bach ac wedi tyfu lan i fod yn ddyn, ond diolch hefyd bod e'n ddiw. Ac o arglwydd wrth i feddwl amdano fe nawr, diolch bod e yn y nefoedd yn fyw a bod e a bob awdurdod. A ni yn edrych ymlaen i weld Iesu Grist rhyw ddydd. Helpa ni i feddwl am y peth yma nawr, os gweld ni wedi bod yn dda. Wedi o hyn i gyd yn enw cynheiddiant Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Gwyddio. Mae ganddyn ni eto, ni'n mynd i ganu rhif 3 nesaf. Angylion nef yn ifydd gyda'r dydd, fi'n cyhoeddi'r newydd gyda'r dydd. O enni Crist yr arglwydd y methlem, Dinas Dafydd, i ddynion yn archibydd, gyda'r dydd. Gwir ydyw a gwaredydd, gyda'r dydd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Oh,
Awn ni air byr o weddi cyn bod ni'n troi at air Duw. Yn ni weddio. Arglwydd, i ni yn dod at y ti yn awr, ac rydyn ni am roi'r gogoniant yna i ti. Rwy ti'n ei heiddi. Arglwydd ti yn heiddi gogoniant y byd i gyd. Ac i ni yn dyfoli di nawr yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac yn diolch i ti am y Nadolig. Ac yn diolch am yr hyn rydyn ni yn ei gofio. Ac yn gofyn nawr wrth ni y bore yma dechrau. Meddwl am y pethau hyn, darllen yr geiriau cyfarwydd yma, clywed yr hanesion yma. Ni'n clywed bob blwyddyn. Arglwydd ni'n gofyn am ei di siarad â ni. Gofyn ei di ddangos dy hun i ni. O sgweli di fod yn dda. Ni'n diolch i ti am yr carolau ni'n canu. A'r geiriau cyfoethog yma. Ni'n gofyn am dy help di i ddeall y gwirionedd. Ac i enwir. I ddod i dynabod di. A dynabod di yn well. O sgweli di fod yn dda. Bydd gyda ni nawr felly. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Felly'r cwestiwn i ni'n holi bore yma yw pwy? Pwy? Am bwy mae'r Nadolig? Pwy yw seren y sioe fel petai adeg y Nadolig? A falle, pan ni'n gofyn y cwestiwn yna, mae atebion gwahanol yn dod i'ch meddwl chi. Os o'n i'n gweud i chi, am bwy mae'r Nadolig? Falle i rai sy'n hoffi gwylio'r ysbysebion ar y teledu, falle'r ateb byddwch chi'n rhoi yw, mae'r Nadolig am byti pobl eraill. Roi, it's good to give. Prynwch anregion, tretiwch pobl eraill, byddwch yn garedig. Falle bod rai pobl yn gwylio hysbysebion eraill sy'n dweud, na, mae'n Nadolig yn byti fi. Treat yourself this Christmas. Byddwch yn dda i chi'ch hunan. Bwytwch, yfwch, byddwch lawen. Falle rhywun arall pan fi'n gofyn y cwestiwn pwy. Am bwy mae'r Nadolig. Falle bod chi yn mynd nôl i'ch plentyndod chi a falle i actio stori'r gennych, i meddwl am rai o'r cymeriadau. Ni wedi clywed am rai ohonyn nhw, Mair a Joseph a'r Angel Gabriel, a falle o'ch chi wedi gwisgo lan fel gwrdoeth, fel Herod, fel Asyn, a dyna pwy sy'n dod i'ch meddwl chi pan chi'n meddwl am y Nadolig. A mae'r atebion yna i gyd yn gywir mewn ffordd. Os dim byd yn bod gyda nhw mewn ffordd. Mae'r Nadolig yn amser i ni i'w fwynhau, a diolch beth am hynny. Mae e'n amser i ni i fwyta ac i bartio ac i ddathlu. A mae e'n amser i roi anrhegion ac i ddangos ein cariad ni a'n gofal ni dros eraill. Ydy, wrth gwrs bod e. A mae e'n amser i gofio'r hen hanes a meddwl am yr holl gymeriadau a'r digwyddiadau gwahanol. Ond bore yma, fi eisiau cynnig ateb llawer gwell i chi. Ateb llawer mwy. Yr ateb go iawn. Pwy mawr y Nadolig yw Duw ei hun. Heb ddiw, bydde dim Nadolig o gwbl. A felly yn y lle cyntaf, fe ddylsa adeg y Nadolig yn ei hanfod mynd â ni, mynd â'n meddyliau ni, a mynd â'n calonau, a'n cariad ni, gyntaf i gyd ato fe. Os oes rhywbeth arall yn dod gyntaf, os oes rhywun arall yn dod gyntaf, mae'ch Nadolig chi'n rhy fach. Mae'n rhywbeth gwell, rhywun fwy. Felly beth gallwn ni ddweud am Dduw? Pwy yw'r Duw yma sy'n cael ei gyflwyno i ni fan hyn? Os oes Beibl da chi, trowch i yr adran ddarllenon ni.
Mae yna llawer o bethau gallwn ni ddweud. Y peth cyntaf fi eisiau ni nodi yw hyn. Mae e'n dduw holl alluog. Duw mawr. Duw nerthol. Siwr na dyma un o'r pethau sy'n dod dros y mwyaf clir fan hyn yw mawredd Duw. Mae hynny'n greu synwyr yn dydyn. Fi'n siŵr, os o'n i'n gweud y gair Duw, falle dyna'r peth cyntaf sy'n dod i'r meddwl yn dyfa yw mae Duw yn fod, yn being, mawr, cryf sy'n gallu gwneud beth bynnag, mae'n holl alluog. A dyna ni'n clywed amdano fe fan hyn. Mae'n cael ei gyfeirio ato fe fel y gor uchaf. Ddim yn air ni'n defnyddio lot ydy, mae'n air da. Gor uchaf. Hynny yw, meddyliwch am yr person neu'r peth uchaf posib, y peth mwyaf posib, a lle mae Duw, mae e gor uwch hynny. Mae e dros ac uwch ben pob dim arall. Beth arall sy'n cael ei ddweud amdano? Wel, mae'n cael ei alw yn dydy yn arglwydd. Arglwydd, un sydd yn rheoli, un sydd ag awdurdod, un sydd yn rymus. Mae'n cael ei alw yn sanctaidd. Hynny yw, mae'n special, mae'n arbennig, mae'n ar wahân, mae'n rhyfeddol, mae'n wych ym mhob ffordd. Ni'n clywed amdano fe yn adnod 37, ni bydd ddim yn amhosibl gyda Duw. Dyma un sydd â phob gallu, pob pŵer yn ei law. Nawr mewn un ystyr, does dim byd newydd fan hyn, os e? Achos wrth gwrs, os chi wedi darllen y Beibl, oeddech chi'n gwybod mae'r Hen Testament yn siarad am y Duw yma i ni. Oedd Mair yn gwybod y pethau hyn i gyd am Dduw. Dyma'r Duw sydd ar ddechrau'r Beibl yn creu y byd trwy ei air. A ni fod i gofio hynny fan hyn. Pan yr angel yn sôn am yr ysbryd yn dod ar Mair ac yn cysgodi hi, mae hynny fod i'n atgoffa ni o eiriau cynta'r Beibl, lle mae yr ysbryd yn hofran ar y dyfroedd yn hanes y creu. Dyma Dduw sydd yn gosod y ser a'r planedau yn ei lle. Dyma Dduw sydd yn dod â goleuni, a bywyd, y coed, y mynyddoedd, yr chwilod, a'r pysgod, a pob peth. Y Duw sydd wedi'n creu ni. Dyma'r arglwydd sydd yn yr Hen Testament yn dewis pobl arbennig iddo fe ei hun. Mae'n dewis, Abraham, ac ni'n darllen am Jacob a'i deulu. Fe yw'r Duw sydd wedi caru a wedi gofalu am ei bobl trwy'r Hen Testament. Fe yw'r un sanctaidd sy'n dod ac yn siarad trwy'r proffwydi, ac mae e'n dangos ei hun i'w bobl. Dyma'r pwy cyntaf. Pwy yn y Dolig? Duw holl alluog. Yr un sydd mor rymus, mae'n defnyddio ei angylion fel negeswyr. Meddyliwch am hynny, yr angylion yma sydd yn fodau mor bwerus, a mae Mair ac unrhyw un sy'n gweld angen maen nhw fel beth nhw'n dychryn o'i blaen nhw, ond mae rhaid o'r rhaid y Duw yn anfon fel negeswyr. Ydych syniad chi o Dduw yn ddigon mawr? Dyma pwy ddylsach chi fod yn meddwl amdano fe adeg yn y Dolig. Duw holl alluog. Be arall sy'n wir amdano fe? Wel, mae'n Dduw hefyd sydd yn drindod. Mae'n drindod. Mae e'n dri yn un. Nawr eto, mewn ffordd, does dim byd newydd fan hyn chwaith.
Mae'n rhywbeth sydd wedi cael ei awgrymu a'i ddatguddio yn yr Hen Testament, ond sydd nawr yn dod yn fwy clir. So, allai roi darlun i chi. Dros y Nadolig, un o'r pethau byddai'n hoffi wneud yw jigsaw. Os chi'n hoffi wneud jigsaw, fel arfer dros y Nadolig neu dros y flwyddyn newydd fyddai'n wneud jigsaw. Ac wrth gwrs efo jigsaw, mae'r darlun cyflawn yno yn y bocs yn barod yn dydi. Chi jyst ddim yn gweld eto. Mae'r darnau i gyd yna, ond chi'n gorfod roi nhw at ei gilydd. A mae'r un peth yn wir mewn ffordd gyda'r drindod. Mae'r darlun yn dod yn fwy ac yn fwy clir. Mae'r un Duw yma, y Duw holl a lluog, creawdwr nefoedd a daear, mae yn un Duw, ond sydd yn bodoli fel tri person. Mae'n dod drosodd yn dydi, mewn sawl man, drychwch ar adnod 35. Atebodd yr angel hi, daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi, am hynny gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd mab Duw. Mae'r un sy'n mynd i cael ei eni yn fab i'r goruchaf, yn fab Duw. Os oes mab, mae'n rhaid bod gennych chi dad. A sut mae hynny'n mynd i ddigwydd? Mae'n mynd i ddigwydd trwy waith dirgel yr ysbryd glân. Tad, mab, ysbryd. Chi'n gallu gwahaniaethu rhyngddyn nhw, ond chi'n methu ei gwahanu nhw. Tri person, ond un Duw. Nawr, wrth gwrs, mae'n y fwy i'w ddweud. Ni'n ei pryn jyst yn crafu'r wyneb fyna. A bydde fe'n cymryd amser hir i'r eglwys i roi darnau'r jigsaw at ei gilydd i ddeall yn well. Beth yw natur y Duw yma? Ond dyma pwy yn y Dolig. Un Duw, holl a lluog, mewn tri person. Un Duw sydd yn gymdeithas o gariad. Un Duw sydd yn berthynas ynddo fe ei hun a sydd nawr yn gweithio mwyn datguddio ei hun mwyn i ni cael ei weld a'i adnabod Gai ofyn i chi eto, ydych syniad chi o Dduw yn ddigon mawr? Mae pobl yn defnyddio enw Duw fel reg. Oh my God, mae pobl yn dweud. Oh my God. A mae'r un yma, yr un holl a lluog yma, yr un sydd ynddo fe ei hun yn ddirgelwch, byddwn ni byth yn gallu ei ddeall yn llawn achos mae'n meddyliau ni yn rhy fach. Ond dyna mae'n rhywbeth arall sydd angen i dweud. Mae Duw yma yn Dduw graslon. Graslon. Nawr, os chi ddim yn gyfarwydd ar gair gras, mae gras yn cyfeirio at gariad anheiddiannol Duw. Pwy yw Duw? Pwy yw'r un holl a lluog yma sydd yn dri ac yn un? Wel, mae yn Dduw cariad, graslon. Mae nerth holl a lluog mewn cwmwl perffaith o gariad, a mae'r cariad yna fel petai yn gorlifo allan ohono fe ei hun. Nawr, sa'i sy'n mynd ymlaen gormod i feddwl am beth mae'r Duw yma'n gwneud, achos dyna fydd yn testynnu heno. Ond hyd yn oed fan hyn, bron a bod chi'n methu stopo ydych chi, pan chi'n meddwl am pwy yw Duw, mae pwy yw e'n dangos ei hun yn y ffordd mae e'n ymddwyn. A sut mae'n ymddwyn, sut mae'n trin pobl? Wel, mae e'n raslon. Ni'n clywed yn adnod 26, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw.
Ac wrth i Gabriel ddod at Mair yn adnod 28 a 30, ni'n clywed bod e'n rhoi ei ffafr iddi. Cefaist ffafr gyda Duw. Ac yna beth sy'n wir am y Duw yma, mae e yn adnod 28 gyda Mair. Mae'r arglwydd gyda thi. Chi'n gweld pwy yw e? Dyma'r Duw sydd yn dod yn agos. Dyma'r Duw sydd yn ymyrryd. Dyma'r Duw sydd yn cymryd y cam cyntaf. Fe yw'r un sy'n cymryd yr initiative. Wel, dros yn Nadolig, ni'n siŵr bych chi'n neud pob math o bethau gyda gwahanol bobl. Os oedd e lan i fi, byddwn ni siŵr o fod ddim yn neud lot dros yn Nadolig. Byddwn ni jyst yn benni lan yn eistedd gytre, yn cael coffi a wneud croesair. Ond diolch beth, mae dy fi bobl yn y mywyd i sydd yn cymryd yr initiative. A maen nhw'n dweud, beth am i ni wneud hyn? Os ydych chi ffrind fel yna, nhw sy'n wastad yr un sy'n cysylltu o, awn ni hyn, neu gwnawn ni hyn. A mae'n dda, dyn ni'n angen y bobl yna arno fi o leia. Dyma Dduw sydd yn cymryd y cam cyntaf. Dyma Dduw sydd yn tostyrio ac yn dod yn agos. A byddwn ni'n meddwl fwy gobeithio heno am beth yn union mae'r Duw yma'n gwneud, beth yn union sy'n digwydd, ond mae'n dechrau gyda'r pwy. Mae'n dechrau gyda Duw. Hynny yw, fel wedes i, heb Dduw. Does dim Nadolig. Heb fod Duw wedi dechrau fan hyn ar ei waith. Bydde dim reswm gyda ni i ddathlu o gwbl. A felly, be fi eisiau'n annog ni ar ddechrau'r cyfnod yma nawr, cyfnod y Nadolig, fi eisiau ni gadw hyn yn ein meddwl ni o hyd. Os nag i ni yn, mewn ffordd yn dechrau ac yn gorffen gyda Duw, mae yna rhywbeth ar goll. Ni'n colli allan. Ydy'n syniad ni o Dduw yn ddigon mawr? Fe ydy'n holl alluog ac yn drindod ac yn ein caru ni. A dyna'r pwysig felly. Pwy yn Nadolig? Wel, Duw. Cyn bod ni'n gorffen, fi eisiau ni feddwl yn fyr iawn am pwy arall. Un pwynt ola, os chi'n cymryd nodiadau. Pwy fi? Pwy? Fi? Chmo, falle bore yma wrth i ni feddwl yn frysog iawn am y pethau ryfeddol yma am Dduw, a'i nerthau, a'i naturau, a'i gymeriadau. Falle bod chi'n meddwl, wel, pan bydde fe eisiau rhywbeth i wneud y fi? Pwy fi? Os yw'r Duw yma mor gryf at i'n dweud, os yw e mor mind-blowing at i'n dweud, os yw e'n Dduw mor hyfryd at i'n dweud, pan bydde fe eisiau rhywbeth i wneud y fi? Ond mae e. Mae e. Ni'n gweld rhyw elfen o hynny yn Mair yn dydyn ni. Mae hi yn clywed neges yr angel ac yn syth mae'n dweud, wel, sut gall hyn fod? Sut gall hyn fod? A mae'r angel yn esbonio rhywbeth o beth sy'n mynd i ddigwydd, ac yna mae Mair yn adnod 38 yn dweud y geiriau hyfryd yma. Dwedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di. Mae hwn yn amazing. Mair yn ferch, yn ei harddegau, mae'n derbyn yr newyddion mwyaf ryfeddol gallwch chi ddychmygu. A mae fel petai'n gweud, pwy fi? Wir? Iawn. Dyma law forwyn yr arglwydd, fi'n was i ti o Dduw, na i wneud beth bynnag rwy ti yn ei ofyn. Bore yma, os i chi yn meddwl am y Duw yma, a chi'n gofyn y cwestiwn, wir? Pwy fi?
eisiau ni ymateb fel hyn. Dyma fi arglwydd. Mae yna le, mae yna ffordd i unrhyw un sydd yn credu, unrhyw un sydd yn dod ac yn ufuddhau ac yn credu yr arglwydd. Unrhyw un. Mae eich eisiau chi, nadolig yma, clywed diwedd. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at y cymyn, i ni'n mynd i ganu rhif 51. Dim ond un carol o'n i'n gallu ddewis. Mae'n gwirionedd i orffen i ddod ar ôl y bregaeth yma. Pwy yw hwn sy'n dod o'r nef a gair ein gobaith yn ei lef? Yr ail bennill. Pwy yw hwn sy'n wan a thlawd sydd un i'n ffrind a brawd? Bennill 3. Pwy yw hwn sy'n tynnu'r byd at ei gryd i syllu yn fyd? Bennill ola. Pwy yw hwn sy'n trigarhau wrth yr edifeiriol rai? Gareth Davies yn gofyn yr un cwestiwn ni wedi bod yn gofyn. Pwy? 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 Wel, nawn ni ganu'r ateb dyn gilydd. Nawn ni sefyll i ganu. Ni'n dod at y cymyn y nawr, ac enw arall ar y cymyn yw swper yr arglwydd.
Yr arglwydd ni wedi bod yn clywed amdano fe. Ac wrth gwrs, ni'n galw e'n swper yr arglwydd oherwydd mae'r arglwydd Iesu ei hun naeth osod y pethau yma yn batrwm ar ein cyfer ni a'i rhoi nhw i ni. Ond mae hefyd yn swper yr arglwydd ac yn gymundeb oherwydd trwy'r pethau hyn i ni yn cael mwynhau ein perthynas ni gyda y Duw i ni wedi clywed amdano fe y bore yma. Y Duw holl a lluog. Y Duw sydd yn drindod. Yr tad yn anfon y mab i'r byd. Yn nerth yr ysbryd glân. I ddod ac i ddioddau ac i farw. I roi ei gorff i gael ei dorri fel y bara yma sydd wedi cael ei dorri. Y mab yn rhoi ei waed fel yr gwyn yma sydd wedi cael ei dywallt drosto ni. A'r cwbl oherwydd fod e'n dduw graslon. Mae'n dduw cariad. Mae'n ein caru ni. Wrth i'r bara a'r gwyn cael ei ddosbarthu, mae'n iawn bod ni'n gofyn y cwestiwn bore yma, pwy fi? Ac os ych chi'n credu, os ych chi'n Gristion, os ych chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn Nuw, ie. Pwy fi? Ie, chi. Cymerwch, yfwch, bwytewch a diolchwch i'r arglwydd. Os ych chi'n gofyn y cwestiwn eich hunan a chi ddim yn siŵr lle ydych chi ger bron Duw, os chi ddim yn siŵr ydych chi'n Gristion neu beth ych chi'n credu am Dduw eto, ni'n gofyn i chi beidio a chymryd. Yn hytrach, defnyddiwch yr amser yma nawr i feddwl am be ni wedi darllen, beth ni wedi canu, a defnyddiwch yr amser yma nawr i geisio yr arglwydd yn eich calon chi. Mae'n nodi, mae'r bara yn ddi-glwten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol, felly teimlwch yn rhydd i allu cymryd. Fi'n mynd i ofyn i Dewi i weddïo'n gyntaf, i roi diolch am y bara ac am y gwyn. Bydd hynny'n cael ei ddosbarthu wedyn, os newch chi gadw yr bara a'r gwyn ac nawn ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd, na i esbonio'n fwy wrth i ni fynd ymlaen. Ac yna, ar ôl i ni fwyta ac yfed, bydd Gwydion yn gweddio. Diolch, Dewi. Diolch ni gyd, gweddio dy gilydd. Diolch ti o arglwydd am beth ni wedi clywed y bore yma, ac ni'n wedi cael atgoffa bod yn meddyliau ni yn fach iawn, a sut y gallwn ni dyddeall a dy ymgyffredu. Yn gweddio arglwydd, y bydden ni bob un o'n ni nawr yn sylweddoli yn fwy dwfn pwy i ni a beth i ni, bod ni yn bechaduried, bod ni yn ddrwg, bod ni heb dygaru di, na charu eraill fel y dylen ni. Bod ni'n cwmpo hyd ac o hyd, a bod ddim unrhyw ffordd i ni godi'n hynna'n lan, a bod angen goredwr ac angen ein i'n hachub ni. Yn gweddio arglwydd bydd y geiriau yma yn meddwl mwy a mwy i ni. Yn gweddio am dy help dwi nawr i fyfyrio. A sylweddoli ar newydd, bod ni yn naturiol fel i ni, dan dy felltith di. Ond diolch am yr efengil, diolch am y geiriau yna, ond gan mor gyfoethog yw Duw. A wneud trigared tuag ato ni. A ni'n diolch i ti arglwydd am hynny. Be ni yn gofyn nawr, yn gofyn am help yr ysbryd glân i ni allu ymgyffred. Y bore yma ac dros yr wythnosau sydd i ddod i amgyffred gyda'n gilydd, hyd a lled, a dyfnder dygariad i, ac uchder dygariad i tuag ato ni, dy fod ti mor fawr, mor bwerus, yn holl a lliog. Ni'n gweddio byddwn ni'n deall y geiriau yma'n fwy, a deall gymaint yn golygu i ti ddod, y Duw Santaidd, i ddod i'r byd yma, i'n hachub ni,
o arglwydd, ni yn gwyddio, bydd y geiriau yma, gras a cariad sigaredd, byddwn ni yn gwybod am y cariad yna, ei fod uwchlaw deall. Ni ddim yn gallu deall i pethau yma ben yn hynny, ni'n gwyddio felly am help ysbryd glân nawr, hyd yn oed yn y munudau yma. Nathon ni feddwl, am Iesu Grist yn dod i'r byd fel babi bach ac yn uniaethu hunan gyda ni, pechaduriau drwg a'r byd creulon yma wedi dod i fyw bywyd. Mae'n gallu uniaethu, mae'n gallu cydymdeimlo a'n deall ni ac wedi cael ei brofi ym mhob ffordd. Yr un peth yn ni, ac eto heb bechod o arglwydd yn gwyddio byddwn ni yn ddim jyst yn cyfarwyddo ar pethau yma, cyfarwyddo a canu yr un geiriau o sil i sil ac o nadolig i nadolig, ond byddwn ni yn rhyfeddu, byddwn ni yn dod fel oedd y doethion yn dod ac yn plygu o dy flaen di, ac yn plygu ac yn ildio bob rhan o'n bywydau i ti. O helpa ni nawr yn y munudau yma i gofio bod y presau wedi anfon arwen at y gros. A diolch bo Iesu Grist wedi mynd yn ifydd i dalu'r pris na lle ni byth i dalu ac i'n hachub ni ac i'n codi ni a ni o dan felltith bod ni gallu cael yn galw yn blant i ti, yn galw yn ddi-eog, cael yn gwisgo gyda cyfiawnder Iesu Grist a bod ni'n cael yn gweld yn hardd yn hytrach na bod yn pechodau hyll ni'n cael ei gweld. O arglwydd diolch i ti. Byddwn ni'n gallu sefyll yn y diwrnod yna o dy flaen di oherwydd y cyfan mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. Helpa ni i ddeall o newydd. Mae ti sydd wedi wneud y cyfan, heb ofyn dim i mi, wedi'n byd i ni'n cyfrannu at yn iachadwriaeth ni. O arglwydd, bydd gyda ni nawr, i'n gofyn bydd yr ysbryd glân yn disgyn arno ni. Ac byddwn ni'n profi dy dagnefedd di, bod ni eisiau mynd o yma i feddwl mwy a mwy amdano ti. O arglwydd, dy garu di yn fwy. Bydd gyda ni nawr, ni gymryd o bara gwyn gyda'i gilydd. Ni'n gwyboddio bydd ti yn bendithio ni ac yn tynnu ni yn agosach at ti dy hunan. Amen. Apostol Paul yn ysgrifennu yn ei lythyr at y Corinthiaid. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara ac wedi ddyddiwch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Mae'n i fwytad yn gilydd.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Nawn ni yfed yn gilydd. O Dduwyn Tad, yn ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn ymffrostio ynddo fe. Arglwydd y pa dduw sydd fel tydi. A pa weredwr sydd fel Iesu Grist. Ac o arglwydd, diolch am y cyfle yma nawr i jyst i ddiolch iddo fe. Ac i ddiolch i ti yn dad, mab ac ysbryd glân am y fath iechydwriaeth. Cyn i o arglwydd yn gofyn ar i ti trwy dy ras, a trwy'r ysbryd glân, ddangos i ni fwy a fwy ohono ti dy hun, a mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Helpa ni ystyried hyn, ond bore yma nawr o'r newydd, derbyn ein mawl, a'n diolch ni am yr arglwydd Iesu Grist, ac o arglwydd i ni fel Ioan gynt yn dweud, tyred arglwydd Iesu. Ni'n cofio amdano fe, hyd nes y daw, dere yn ddian i ni'n gweddio. Derbyn ni'n diolch, yn enw cynheiddiad Iesu Grist. Amen. O, fe ganwn ni Carol i orffen, rhif 48. O'r nefoedd daeth ar fore clir, newyddion da i Fethlem dir. Bod un ni wedi ei eni, un yn gadarn dŵr i gadw dyn. A mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. Da beddig cleifion union yw, ffynon lan i'r aflan ryw. Gwir fara'r bywyd, hyfryd ledd i'r sawl sy'n dlawd, a gwael ei wydd. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu. O
y hyn ac yn gofyn, bydde fe'n wir amdano ni dros yr cyfnod nesaf yma, y bydde'n meddyliau ni yn gyson yn troi at y ti. A blwydd yng nghanol popeth arall, yr holl dathliadau a popeth arall sy'n cymryd ein sylw ni arglwydd gad i ni gofio o hyd ac o hyd amdano ti. A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.